1941-ча шера июнь бетта фашистий бӀехача гӀарахоша тӀом хьабаьб вай паччахьалкхенца, вай даьхе караерзе уйла йолаш. Советски паччахьалкхен мел дахаш дола къамаш ура эттад цу зуламхочоа духьал. Иштта гӀалгӀай а юстара биса бац. Денал а, майрал а, тӀема говзал а гойташ, эскаре эзараш хиннаб вай къаман бизза бола къонгаш. Даьхе лорае, моастагӀа эшаве гӀайттаб берригаш а, бӀухошта гӀо деш бераш а, цӀагӀа биса кхалнах а, тӀема човханна цӀаикха бӀухой а хиннаб. Эскара доагор а, кхача а, техника а еш, из цар Ӏалашдеш хиннад. ТӀема къизал йийза, котало йоаккхаш осаре дакъа лаьцачарех ва Гайсанаькъан Къамбулат. Буро дахаш долаш да, 41-го года Буро Шалдуне, Максим Горький, 114, тхо дахаш долаш, цига тӀом хьаьнаб аьнна передать дар вай радиос. Даьшал тӀехьа, тӀаккха цул тӀехьа дӀа фу да воалл хьо, шоллагӀча дийнахьа. Из военкомат хьалъедза от 40 до 18 лет мел волаш вола маӀа саг, в военкомат Ӏобаха, тӀем дӀабахар вай. Гайсанаькъан Къамбулат ваьв Мочкъий-Юрта 1928-ча шера. ЗӀамига волча хана денз белгала хиннав из хоза гӀулакх хиларца, къаман яхь йолаш хиларца. Из бахьан долаш цу боккхача лерача тӀема тӀа дакъа лаьцад кхувш воагӀача, кхерам фуд ца ховча кӀаьнко. Паччахьалкхено ше дӀахьожа мел ваьча метте, тешаме шийна тӀадилла декхар кхоачашдеш, котало йоаккхаш, шийна могачох лаьттав из. В 41-м году на второе, тӀом хиннача шоллагӀча дийнахьа еррига юрташ Ӏойоаца ма ярий, ше мел баргаш тӀем тӀа дӀабаха. Иштта немций незаконно, иштта хьачувена хӀанз ер Россе йоагӀа гӀерташ вале, оаха допускать де дац, аьнна, тӀаккха тхо из лозунг йолаш Буро тӀа комендатуре хьалдахар. Буро тӀа хьалдаха, нах цу метташка, цу иштта юрташ Ӏойоаца ма яьннай, ше мел барг арме ма бахабий тха. Бераш а, кхалнах мара ца бувцаш, еррига Шалдоне Ӏойоаца ма яьннай ингушский. Иштта долаш долча цӀа, что за, фу тийша болх ба, е тхона гӀалгӀашта Ӏадбала гӀертар аьнна, из къамаьл дир оаха. Из къамаьл даьчул тӀехьагӀа, кхы цар из кхетадари хац сона, но гӀазкхий меттала тхоашта ховш тайпара из къамаьл деш да тхо. Тхо хӀанз даьхкад аьлар оаха, хӀанз Буро тӀа хьал. Тхо мичахьа а, эггара лерагӀа йолча метташка дӀадаха долаш да тхо. Мы герои России. Наши деды были герои России. Сийлахь боккха Даймехка тӀом бодача хана МагӀалбика го а баь, цхьан юкъа дӀалаьца хиннай. ХӀаьта цигача советски эскара уллув вай мехкахой хиннаб немцашта духьал латаш. Къамбулата а цун новкъосташа хьалха тӀадилла декхар хиннад вай мехка немций фегар немцашца чутувсаш бола разведчикаш гучабаха а, царна кӀийле е аьнна. Хана зӀамига шоаш бале а, дика кхеташ, сакхетам лакха болаш тоаба хиннай цунца. Тхона говраш елар, кхо говр елар тхона. ТӀаккха цу кхаь говраца, цхьа суткана цу хьунагӀа гӀолла да проверка еш лелаш да тхо. ТӀаккха нагахьа санна шоашка хоатте аьлар незнакомый саг хуле. Иштта укх Тачиевга хьаадда оаш, Тачиев Махьмадгири яхаш вар, мала яхаш вар хац сона, НКВД балха хинна саг вар из. Из вар тха старший, цар хьаваь, цар ваь вар из. ТӀаккха, цунга доложить дергда оаш, аьлар, иштта баьхка нах. ТӀаккха, из аьнна, тхо лелаш да тхо хӀанз цу хьунагӀа. Тхона хьаенна, лорае аьнна, тхога хьаенна хьу малагӀа яр? Ӏаьлий-Юрта ӀодоагӀа, Чурваьха аьле яхаш. Из Чурваьха аьле, сами Ӏаьлий-Юрта, хьал тӀехьа йоалаш а, сай тӀакхоачаш а дагадоагӀа сона. Ну, Чурваьха аьле да-кх из. ТӀаккха из Чурваьха аьлегара Нурге яхаш яр тӀаккха. Хьо е из полностью дӀайода хьо. ТӀаккха из Нургера дӀадехьаваьлча, Шин Шолжикъе яхаш яр. Вай дахчаш доахаш, хьунагӀа ухаш йолаш йола моттиг я из. ТӀаккха цу Шин Шолжикъера Эхкурца ӀодоагӀаш да Белоречка яхаш хий. Хьал лоамашкара ӀодоагӀа из. ТӀаккха из цу лоамашка кхаччалца хьала а йолаш граница. Чурваьха аьле, цу лоамаца дӀатӀакхоачаш, из моттиг елар тхо лорае. Лорае из енначул тӀехьагӀа цига из лораеш лелаш да тхо. Лелаш долаш да тхо. Паёк я тхона цар луш. ТӀаккха иштта болх болаш, да, эггара лерагӀа мел йолча метташка ши-ши кӀаьнк наряд енай, ши-ши вугаш, дӀакъийлар. Эггара хьалха из Гиреев Аллабик волаш, цунца цхьаькха вай бар а волаш, дӀабигар уж. Ховш да-кх, МагӀалбике мел лира тӀом лаьттаб, мел доккха эскар хиннад цига тӀаденар, тӀема гӀирс кийчбаь, МагӀалбикера мехкдаьтта дагадоалаш. Из бахьан долаш геттара чӀоагӀа низ тӀаэза хиннаб немций гӀарахоша. ХӀаьта даьхе бахьан са Ӏодала кийча хиларах тӀехьашка ца боалаш, шоашта долча герзаца а, низаца а моастагӀчоа духьал лаьттаб вайбараш. Къамбулат Гайсанова дукха хӀама бӀаргадайна саг ва ер. ХӀанз тахан вайна хет, дий хьона, дӀа а ваха Сталинграде, Ӏой, хьалле хинна веце. Ер мишта ва хьо, из вож аьнна. Ер е вай мохк защищать деш тӀем тӀа лаьтта саг ва ер. ТӀом болабеннача хана кхийна зӀамсаг волаш, комсомольцаш болаш цу хана из керттера ма дарий. Лелаш кегий нах хиннаб ераш. ТӀаккха из фу ха хиннай аьлча, МагӀалбике тӀом хьатӀабена, МагӀалбикера моттиг хьаяккха гӀерташ немций хьийза ха я из. ТӀаккха сона дагадоагӀа, цӀагӀа тхай цӀагӀа дийца, е тӀом котало яьккха юкъе хинна ва са наьна-да. Цун, са наьна-нанас оалар, окопаш йоахаш, кхалнах тӀехьа тхо хьалдаха лаьттад, хьал Ӏаьлюрт, дий хьона. Ӏаьлюрт, укхаза Ачалкхе. Цар яхараш, уж яр-кх, йоккха траншеяш йоахаш хиннаб уж. Танк Ӏочуиккхача цун из бат дӀа а кхийтта, юха хьалтӀаяла могаргдоацаш, иштта кӀоарга из йоахар окопаш, аргда-кх вай царех. Йоахар оаха, аьле оалар тха наьна-нанас. Бераш тӀехьа шоашца долаш хьалбахе, уж окопаш йоахаш хиннай кхалнах тӀехьа. Дакъа лаьцад тӀеман. ТӀаккха ер Къамбулат, дий хьона, ше дӀа а ваха, дий хьона, иштта цу окопаш йоахача, Ӏочукхайса немецкий уж парашютисташ, дий хьона, уж боабеш, ахана хьаенна, разведкас хьаенна задани хиннай. Иштта цхьа разведывательный тӀеман дакъа лаьцад аьнна хет сона укхо. Иштта цига лаьтта ва ер, тӀаккха кхыбараш бовз сона иштта лаьтта. Вай юкъе лаьтта. ТӀаккха тахан вай кӀезига хьоабу тылу хиннараш. ТӀаккха геттара дика хет тахан Путина даьккха указ да, город трудовой доблести аьнна цӀи тилла, каста хьаараяьргйолаш, иштта из я вай. ЦӀи я тилла, город Малгобек, город воинской славы аьнна я вай, хьалха советски хана город-герой аьнна яр из цӀи. ЧӀоагӀа дукха хьежар вай город-герой Малгобек аьнна, толлелар аьнна хеташ. Но тахан ер Россе демократизаци хьаена, ер Россе кхеллачул тӀехьагӀа мара из вӀаштӀехьадаьннадар вай. Тахан геттара дукха болх ба из баьр цу хана хьалха хиннача президенто къахьийга, тӀем тӀа хиннача наха къахьийга хьаялар. ХӀанз тахан, дий хьона, из город трудовой доблести во время Великой Отечественной войны аьнна Владимир Путина хьалургйолаш. Из я тӀаккха сона тешаме хет Назрань цу юкъе кхача еза аьнна. ТӀаккха цох лаьца дукха дувца къамаьл да са, хӀана аьлча укх Къамбулата ше хьа ма дийцарий из. Ше шоаш хьийга къа. Цу юкъе доагӀаш да акхар хьийга къа. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ер чу мел йолча чу йохаяьй со. ТӀаккха цу Ӏотеха со, лаьтта Ӏокхийтта биззац со из. Цул тӀехьагӀа цхьа мелкий осколкаш яр цӀий долаш, кхы хӀама дацар сона цу хана. ТӀаккха иштта из болх болча метташка вай бараш хьатӀабаьхкар, подкреплени яр хьатӀа. ХьатӀаенача подкрепленес цар бомбаш а, цар артиллереш а, дер ца дер дар цар. ХӀанз тхо юкъе да, хӀанз юкъе да тхо, окружени йолаш юкъе да. Оаха немций хьатӀавайтац, пхи дул топаш, из долаш живой долаш дӀахайташ. ТӀаккха цу юкъе из долча метташка хьатӀаенача вайчара из къахьде дар. Из къахьде даьчул тӀехьагӀа тӀаккха немций тӀехьашка ваьлар. Немций тӀехьашка ваьнначул тӀехьагӀа тӀаккха цхьа командири кхалсаги хьатӀаера, со вижа ма валий лохе. Вижа уллача, хӀа, цул хьалхагӀа из оаха хьалаьца шинне танк дӀадухьаяьлар, танк. Танк тха бераш ӀотоӀадеш, окопа чура бараш боабеш, танк ӀотӀехьаяьлар немецкий. ТӀаккха из танк ӀотӀехьаяьнначул тӀехьагӀа тӀаккха оаха из противотанковый, хӀанз цӀашта тӀехьаяьннай из. ТӀетессачул тӀехьагӀа из тӀаккха лотаелар. ТӀаккха метров 10-20 дӀадехьаяьнначул тӀехьагӀа цу чура ши немцо хьалаарайийккхар. Бога-богаш. Хьалаарайийккхача тӀаккха шоайла цар из дӀабоабе, тхона хьатӀабаьхкар Гитлер капут аьнна. Окопаш ма дахар тхо. ТӀаккха дахача мешке оаха дӀа угол тӀа Ӏохувшаш бар уж. Чу хьажанзар тхо, хӀама данзар, дика ма бий ераш пленникаш аьнна. Я, хӀанз уж пленникаш, уж дагадахьа тхона, бераш ма дий тхо. Цул тӀехьагӀа тӀаккха яхар дӀа фу да волхьа, тӀаккха яхаш тайпара вай подкреплени хьатӀайолаелар. ХьатӀайолаенначул тӀехьагӀа из вай подкреплени хьалакхежа, юха немций юха тӀалаттар. Юха тӀалаттачул тӀехьагӀа тӀаккха дӀара из ши немций кӀаьнк, хӀанз тхо висараш, со е, Шалико е, цхьаькха цхьа е, кхоъ мара висавац со дерригача территори тӀа. ТӀаккха цу 317-й дивизес. ТӀаккха диса доацача метташка цига дахаш, цига бомбаш яьсса уж болабелча, цига ура вихьа сона е болх хилар. ТӀаккха е грижаш цига хьатӀаелар, чу мел йолча чу цига Ӏоелар. Ӏоенначул тӀехьагӀа тӀаккха дӀа фу да волхьа, цига со вежав. Шоай хур могар даь хиннад немцаша кӀалхара нах кхерабе гӀерташ. ХӀаьта хӀама хиннадац. Турпала духьал айтаб нах эскара цу унзарча низа. Цу хана йоккха чов яь хиннай программа турпалхочоа Гайсанаькъан Къамбулата. Бакъда вийха воацаш чакхваьлар из тӀом дӀабаллалца. Тонна йолаш йола бомба кхийттад тхона юхе. Тхона юхе бомба кхийттачул тӀехьагӀа со ура вихьа Ӏотехар. Ура вихьа Ӏотехачул тӀехьагӀа вариг контузенни ва со гой, ер хьала крючок я укхаза. Хьавел Ӏотоал бег. ТӀаккха е крючок я укхаза, чура хьалтеха низ бий, цу низо тӀе цӀока чӀоагӀа хиларах чура хьалаарайийккхаяц са. ТӀаккха е паховой грыжа йолча метташкара грыжа, йиъ грыжа яьннай сона хьал. ТӀаккха ер чу мел йолча чу йохаяьй со. ТӀаккха цу Ӏотеха со, лаьтта Ӏокхийтта биззац со из. Цул тӀехьагӀа цхьа мелкий осколкаш яр цӀий долаш, кхы хӀама дацар сона цу хана. ТӀаккха иштта из болх болча метташка вай бараш хьатӀабаьхкар, подкреплени яр хьатӀа. ХьатӀаенача подкрепленес цар бомбаш а, цар артиллереш а, дер ца дер дар цар. ХӀанз тхо юкъе да, хӀанз юкъе да тхо, окружени йолаш юкъе да. Оаха немций хьатӀавайтац, пхи дул топаш, из долаш живой долаш дӀахайташ. ТӀаккха цу юкъе из долча метташка хьатӀаенача вайчара из къахьде дар. Из къахьде даьчул тӀехьагӀа тӀаккха немций тӀехьашка ваьлар. Немций тӀехьашка ваьнначул тӀехьагӀа тӀаккха цхьа командири е кхалсаги хьатӀаера, со вежа ма валий лохе. Вежа уллача, хӀа, цул хьалхагӀа из оаха хьалаьца шинне, танк дӀадехьаяьлар, танк. Танк тха бераш ӀотӀаӀадеш, окопа чура бараш боабеш, танк ӀотӀехьаяьлар немецкий. Аз иштта дехьаяьннай из. ТӀатессачул тӀехьагӀа из тӀаккха лотаелар. ТӀаккха метров 10-20 дӀадехьаяьнначул тӀехьагӀа цу чура ши немцо хьалаарайийккхар, боага боагаш. Хьалаарайийккхача, тӀаккха шоайла цар из дӀабоабе, тхона хьатӀабаьхкар Гитлер капут аьнна. Окопаш чу ма дахар тхо. ТӀаккха дахача мешке оаха дӀа угол тӀа Ӏоховшаш бар уж. Чу хьажанзар тхо, хӀама данзар, дика ма бий ераш пленникаш аьнна. Я, хӀанз уж пленникаш, уж дага дахьаш тхона, бераш ма дий тхо. Цул тӀехьагӀа тӀаккха яхар дӀа да волхьа тӀаккха. Аз яхаш тайпара вай подкреплени хьатӀайолаелар. ХьатӀайолаенначул тӀехьагӀа из вай подкреплени хьалакхежа, юха немций юха тӀалаттар. Юха тӀалаттачул тӀехьагӀа тӀаккха дӀара из ши немций кӀаьнк, аз тхо висараш, со е, Шалико е, цхьаькха цхьа е, кхоъ мара висавац со дерригача территори тӀа. ТӀаккха цу 317-й дивизес. ТӀаккха диса доацача метташка цига дахаш, цига бомбаш яьсса уж болабелча, цига ура ваьхьа сона е болх хилар. ТӀаккха е грижаш цига хьатӀаелар, чу мел йолча чу цига Ӏоелар. Ӏоенначул тӀехьагӀа тӀаккха дӀа фу да волхьа, цига со вежав, со вежачул тӀехьагӀа, немций хьа ца вайта топ тохаш вена со, е ши кулг доаккхаш, топ йоха, дӀа а йохийташ, из болх хилар сона. ТӀаккха цига хьалхьежача, тхоцара кхоалагӀа вар вийра, хьажа кхайкхийта. ТӀаккха Шаликога лоралелахь, иштта ала, аз яхаш, Шалико хьал-арахьежача, Шаликона хьажа кхетийха, Шалико вийра. ТӀаккха висав со се цхьа. Цхьа висачул тӀехьагӀа тӀаккха дӀара оаха лийца ши немций вий, царех цаӀ хьатӀавена, со вежа ма валий со, е кулг да са, шиъ даьнна. ТӀаккха хьалтӀа Ӏовежа, контуженный ва со, чу мел йолча чу юхе. ТӀаккха иштта со волча метташка вежа со уллаш, иштта сона тӀа ког хьабаьккха. Цхьа ког иштта болаш, шоллагӀа бола ког сона тӀагӀолла хьабаьккха, урс доккха сона къамарга ӀодоагӀаш. Уже бод къовлалаш йоаха из. ТӀаккха къамарга хьадоагӀаш долча урса аз иштта корта хьажтехар. ТӀаккха хьажтеха долаш дола кор е лерд лоаккхаш, е еррига басилг йоаккхаш, цергаш, ши-кхо церг йоаккхаш, из урс укх метташка е борд хьахоадалехьа, Ӏодежар сона. Аз дӀа кӀалхара хьалтеха гоби кхийтта, цига лозаве из урс Ӏодежар укхаза. Ӏодежача е кулг целый ма дий са, укх кулгаца дӀакхайда, из урс хьаийца, вижа уллаш ма вий со. Из ӀокӀалводаш ва, из лаьтта Ӏокхачале, аз сона из урс хьажтехар. Хьажтехача тӀаккха Ӏимат доацаш из цига висар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа тӀехьашкара тӀа а вада, цу шоллагӀчо техар сона урс. Ну, цо кхы ша нийсдаь хургдар цо, со да хьайна вале, е тӀера кӀезига морд мара ца хоадабеш, чура хӀама ца хоадеш ва, е мо ба из. Ӏотехар урс. ТӀаккха цо техачул тӀехьагӀа, о тӀехьашка ма йий, враг тӀехьашка ма вий, аьнна, аз шера хьадоаккхаш из урс тӀехьашка юхалоастар, се вижа уллаш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа лоастаь из урс пхи пӀелг кита чудахар цунна. ТӀаккха цул тӀехьагӀа бе иштта из хьахьовзаде, из урс аз хьадаьккхар, урс хьадаьккхачул тӀехьагӀа кхы из цунна Ӏимат яцар, укхунна Ӏимат яцар, иштта тхо долча метташка вай хьаденача подкрепленес, кто живой аьлар, хьагулде, госпитале, военный госпитале, полевой. Цига дӀабугаш бар. Хьал вай консервный заводе яр цар из йоккха штаб. ТӀаккха йоккха штаб цига из йолаш, цига ца дугаш, юкъерча Ачалкхе яр, вай юкъерча Ачалкхе, Средний Ачалкхе яр, из МагӀалбикера хьадаьхка бераш, тхо хьалдагаш. Хьалдагача тӀаккха цигара хирургаш, уж лораш, боа боацаш, тӀаккха тхо цар позвонить даь, из даь, тхо укхо капитано хьалдагар, тхо хьалдагаш, цига цар позвонить даь, Буро тӀара мичара яр хац, шоай кӀалъярий хац сона, машен хьаена, скорая помощь мо я. Цу чу дӀачуховшадаь, тхо Буро тӀа хьалдагар. Тхо Буро тӀа хьалдагачул тӀехьагӀа, дӀа фу да воалл хьо, ер дӀатийгар са. Е, тӀаккха е гой, е кулг цу хана денз чура лозадаь йоацаш да са. Дала гой. ТӀаккха из де, тӀаккха ер дӀатийгар са. Ер дӀатийгар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа тхо Ӏодахкар вай ингушский больнице. Ӏодахкачул тӀехьагӀа тӀаккха цига цар лечени еш, цига ворхӀ-бархӀ ди даьккхар оаха, даьдаш. ЦӀий чудеттад сона. Ши цӀий дий, цхьа плазма яхаш хӀама я, уж кхоъ чуеттай сона. ТӀаккха цига кӀезига низ чубенаб сога, йистхила могаш. А то йистхила велча, пхьош яхаш, ер дехьара-тӀехьара йийла йолаш я баге, къамаьл дӀадолацар. Это цар дӀатийга-тийга из дича. ТӀаккха раненый дукха хиларах, ийслагӀа ди дар, иттлагӀа ди дар хац сона, выписать дир сона. Сийлахь боккхача Даймехка тӀем тӀа эзараш гӀалгӀай шоай синош Ӏодехкад, кхыча къамашта нийсса котало йоаккхаш. Вай турпалий цӀераш наха йовзаргйолаш, къамо хьабена никъ бицлургбоацаш, дукха къахьег мехкатохкама музея болхлоша. Кхоанен уйла еш, эздийча, майралах бизза болча коталан ди гаргадоаладаьраш дагакхаба декхарийла да вай. Массане юкъара болх ба из. Сийлахь боккхача тӀем тӀа 75 шу дузаш, шу да вай хӀанз хьатӀадоагӀаш дар. Цун сийна вай тӀем тӀа лаьттача, вай боккхагӀа болчар, баь тӀом лаьца, цар вай даьккха сий хьахьокхаш, зал яр, е мотт цӀа да яр, хӀанз вай латтар. Ала лов хӀанз Владимир Владимирович Путин, вай паччахь Российской Федерации, аьнна къамаьл. Цо чӀоагӀа аьлар гӀалгӀай къаман ер турпалхой, аьлар, дий хьона. Ер чӀоагӀа лаьтта нах ба ераш, аьлар, тӀеман котало йоаккхаш. Из аз яхаш дац, аьлар цо, из яхаш дукха архивни каьхаташ да, аьлар цо. Вай тӀомал котало йоаккхаш гӀалгӀай лаьтта хилар, аьнна. Из цо къоастадар геттара чӀоагӀа хет, тхона керттера хет, из хӀанз мукъа из я, из оценка. ХӀана аьлча вай турпалаш хиннаб, вай эздий сий долаш лаьтта, тӀем тӀа лаьтта нах а ба. Цунах лаьца я вай мехкатохкама музея зал. Ер зал йоа 50 шу гарга да вай республике, вай ГӀалгӀай мехка йоа. Хьалла музей Малгобекский боевой славы аьнна я вай, укхаза Назране яр я вай музей, иштта хьайоагӀаш. Тахан мехкатохкама цӀи тилла хьайоагӀаш я музей. ТӀаккха ала лов вай, тахан геройш ба, хьайийлла Аллея славы, памяти вай цигача метташка хьахьекха ба ер нах, дий хьона. Аз фу аргдар аьлча, тахан бисар дукха бац, бисараш Дала ха яхьйойла вай, тӀем тӀа хиннача наьха. ХӀанз Гайсанов Къамбулат, Мидаров Мухьмад, иштта кхыбараш, дий хьона, эрсий нах а укх территори тӀара тӀем тӀа дӀабаха болаш ма бий укхаза республике. Дукха биса бац, тӀаккха царна вай чӀоагӀа, дий хьона, уж теркалбе беза вай, уж лархӀа беза вай, хӀана аьлча вай сий даьккха нах ба ераш. Кхыча къамаш санна хьона, дакъа лаьца хьона, вай мехкара нах ба цу тӀем тӀа, гӀалгӀай кегий нах, мехкарий, иштта Брестская крепость яхаш болча фронте, Белорусский фронте, Кавказе, оборона Ленинграда, Сталинград, иштта до Берлина дойти даьд, тӀом беш хьона, моастагӀчоа духьал гӀалгӀаша. Дукха коталонаш яьха нах ба цу тӀем тӀа гӀалгӀай. ХӀанз тӀехьагӀа вайна дукха цӀераш хьона хьайовзаш латт, валлахӀи, де доацаш байна дӀабаьннарий, цу тӀем тӀа байнаш бола наьха, цӀераш хьайовзаш, тхо долча музее хьаухаш, уж цӀераш йовзаш, тохкаш, из болх дӀахьош тхо а да. Иштта МагӀалбике тӀом хьатӀакхаьчача хана цига тӀема тӀа хьона тыловик волаш лаьттачарех ва Гайсанаькъан Къамбулат. Уж санна болаш бола нах хьона дукха хиннаб, кхалнах, маӀа нах, уж окопаш йоахаш, хьатӀабоагӀача волча моастагӀа юхатохаргволаш хьона из болх лелабеш. Царца хьона оаха тахан бувзам лелабу, цу тӀема доакъашхошца, вай школера дешархошца, тхо долча хьона хьабаьхке хул уж тӀема доакъашхой. Оаха школера бераш дийхе, студенташ бийхе, царна урок мужества яхаш йола урокаш проводить деш, оаха тхоай лекцеш ешаш, хьона цу хьабаьхкача хьона ветеранаш, шоаш леладаь долаш дола хӀама тӀема тӀа цар из дувцаш, иштта из болх моттиг дӀахьу оаха. Тахан вай тӀехьа тӀайоагӀаш йолча тӀехьенна ха дезаш, довза дезаш да вай истори. Иштта из болх моттиг лелаю оаха. 2020-ча шера 65-ча шу дус Даймехка сийлахь боккха тӀом этта. ХӀаьта ховш да вайна, цу тайпара къиза, цу тайпара унзара адамлен вахаре тӀом хинна боацарг. Ховш да вай гӀалгӀай къонахаша шоай яхь, эхь, эздел, сий ца доадеш, цу тӀем тӀа дакъа лаьцарг, вай мехка-меттела деррига дунен цӀихеза турпалхой царех хиннарг. ХӀаьта культура министро Дзейтнаькъан Темирлана музея болхлошта тӀадилла декхар да «Коталон сибаташ» яха акци дӀахьо аьнна. ТӀаккха из декхар кхоачашде лаьрхӀад оаха, со се, музея болхло е, цул совгӀа сай аьттув болча хана, кӀезига мукъа йолча хана, школе «История Ингушетии» яхаш кружок ба тха. ТӀаккха цигачара берашта уж урокаш тела, уж хьакхувла, укх музее хийла урок лу оаха, иштта бераш хьадоаладе, цу школера доацаш, кхыча школера. Из болх иштта дӀахьо аьнна, из тхоашта тӀадилла декхар кхоачашде лаьрхӀад оаха. ТӀехьа тӀайоагӀача хана цу тайпара бирса тӀема сурт бӀарга ма голда вайна цӀаккха а. Вай вахар сийрда хургдолаш, машара денош гаргадоаладеш, даьхен гӀулакха лийтаре цӀераш йиц ца еш лелае аьттув хилба вай.